Langmani ayu bwswk kebo sawi maya, jora phaikhe haino naithok swngcharno yakarwi ma thango. Abo haikheno nok nukhung khajak, ma-pha gwnang, hik sani joto hamjakmung mayano yakarwi ma thangkha Tripura hasteni India Army sebuk khlai tongnai sengkrak Bijoy Debbarma. Koktwma manma jora tei sawi mankha, Bharat China ha ario duty khlai tongthanio sago borok kwlaiwi sago dukhu mankha sengkrak Bijoy Debbarma tei Arunachal Pradesh hasteni saknai nogo kwlaikha thangnai 22nd May talo. Umor 34. Nok Sipahijola district Bishramganj Bulirai kamio. Sawi mankha, thangnai sal kisa swkang Arunachal Pradesh, Bharat China ha ari tungphlai tongthanio thwi kwthar thwijak sengkrak Bijoy Debbarma duty khlai tongmani. Aro duty khlai tongphuru bini sago borok kwlaikha tei sak hamya wngwi khorogo belai dukhu manma bai Arunachal Pradesh ni saknai nogo sak naijagwi tongkha. Paithago thangnai srang sal June talni 3 salmario langmani chobao chenwi swngcharno yakarwi thangkha sengkrak Bijoy Debbarma. Phiya birikhung manthokliani bagwi Tripura hasteo bini mang kwthwi tubuna lerwi thangkha. Kokthumni bisingtwi sawi mankha, Guwahatini wngwi Agartala Lichu Bagano thwi kwthar thwijak sengkrak Bijoy Debbarmani mang kwthwi tubujakha. Tini phungo Lichu Bagano paithakni borom yapharmani yagulo Bishramganjo bini omthai thwi kwlaima thai Gulirai kamio twlangjakha. Nukhungo buma, bupha, hik, sajla khoroksano kwlangwi ayang masingo thangwi paikha sengkrak Bijoy Debbarma. Nukhungni sajla khoroksa sujuk thwijakma bai buma bupha kha baijakha, jati gosti hik sa jotono tabuk kaka koko. Patimano twi bihik tamo sakha, khwnai naidi bini khuktwino. Bihik, bini logi ta na? Bini logi khe, tam tam khe saida man kuno? Borok hwnkha hwnkhe 23 tarikgo lomo hwnwi saphuru. Hwnkhe 23 lomo. Bahai khe wngkha rok tora saka kuno? Saya, lomo hwnwi simi sao borok. Lomo hwnwi simi sao. Abono khe khobor khe mohai thwikha rok hwnwi khobor buphuru mankha? Obo hwnkha hwnkhe 3 tarikgo thwikha hwnwi sao. 3 tarikgo. Acha, buphuru sokpaikha nogo? Tini sokpaio? Tini sokpaio. A camp o hwnkhe buphuru sokpaikha hwnwi khwnakha? Camp o hwnkha hwnkhe a thwimani dino talangkha hwnwi sao. Thwimani dino. Acha. Thwinaini mung khe? Bijoy Debbarma. Bijoy Debbarma. Emne khe chwrai khorok bwswk bini? Masa. Khoroksa, chwla da bwrwi? Chwla. Chwla. Acha. Hwnkhe bini ma babu khe kwthang tongkho? Tongbai khwna jotono? Nini mung khe tamo kha? Asa. Asa Debbarma na? Thwi kwthar thwijak sengkrak Bijoy Debbarma achaikha Ingraji 1983 BC May talni 4 salmario. Jotoi swngcharo achaimani bisi 34 se kakhun. Puila 2003 BC January talo India Army sebukni samungo hapkha. Army number 15160499Y, rank HAB GD, name Bijoy Debbarma, Unit 207 FT Regiment, Artillery Regiment. Puila posting mankha 2004 BC ni simi 2005 BC jora Jammu and Kashmir o. Second posting Rajasthan o 2005 BC ni simi 2011 BC jora. Third posting Jammu Kaluchak 2011 to 2014 jora. Fourth posting mankha Gujarat Gandhidham 2014 to 2018 jora. Fifth posting mankha 2018 to 2020 jora Arunachal Pradesh Sagrila amchaio. Arono paithak army duty khlaiwi ha amani lakai suwi kwlangkha sengkrak Bijoy Debbarma. Hasteni sajla thwijakma bai hasteni joto lukurok tabuk kha khamjakma. Bini phola chuknohao khakchangma manwi tongthung hwnwi Srangchati kokthumni bisingtwi Kaitorni thanio surilaijao.